Aquel güerito me gustó. ¿Y por qué te extraño? No me lo puedo llevar. El güerito. Llegaste 50 pesos, güey. No, 40. 50 pesos como la hermana del sur. 40, no somos los de... ¿Qué? de nuevo a la vida, mis cansados brazos. 50 pesos y la Llegaste tú. ¿Verdad? 50 pesos, ¿no? Se Sí. fueron los fríos. 50 balas. Se 50 acabaron bolas tu las hermano. penas. Sí, 50 bolas de hermano. 50 pesos nomás. Por tu puta madre. No, es que yo la amo. Y llegaste el amor. Como nunca en la vida de mis 30 años. Como nunca en la vida de mis 30 años. Jugando, hombre, chingado. Porque con nada compro lo que tú me has dado. Dado y dado. Pero si algo sirve, De que he ganado. Yo he ganado. Y he ganado. sin pensarlo siquiera, todo lo cambio. Cambio. Porque comparto la vida. ¿Qué pedo este güey? Igualito, güey. Y llegaste tú. Y luego se fueron. De nuevo a la vida, tus cansados brazos. Brazo. Parece José José. Llegaste tú. Y se fueron los fríos, se acabaron las penas. Tony, ¿dónde está Tony? No, es que le dije. Esa onda, güey, calmado. Llegaste tú. ¿Dónde traes un pulmón? Como que en la vida de mis 30 Le digo al Tony, oye, como que en la vida de mis 30. Vamos a ver qué tan catador es. Ya no te lo di sin Monster, acá no. Le diste como unos 5 tragos, compa, la neta. Voltea a ver. A ver. Estaba lleno, compa. Ah, pues tragas mucho, pues. Valeria. Tiene la garganta profunda. Huevo. Qué bueno que vinimos. Qué bueno que vinimos. Qué bueno que vinimos. se acabó.